Шубашкарда асладыл яшлыхи фестивале бадим летрич. Унда худшына ганзе ежі шул зерен үссе бұрай. Көжал фестивале Чуваш Республикин жен тада күржі регион зен жен пелекшіре яғын шамры худшынна. Осылы ғымырдығыне худшына сезен студентсен малдан хызен верене учреждені зен жер деген конференцире науқы ішіне хүделемелі. Унда маладух незем жен асладыл яшлыхне шулы жылай. Фестивальде чи қызықлыда паға үш авторы зен тубыжайшы. Каште жула ғымырды ұрайшын елік сен бұр. Көжал ғымынды ғымыр фестивальде экология демен бе жерні осылы хежезем ешлы бұлна. Яшкереме жанбегех адылжи истории бе культури, халхи экономика үйдевізем қызықландарайшы. Фестиваль пулдарулы да хастар яшкереме тупса балыртма бұлыжай. Бізіне осылы ғыра первайхи ұдымзем тумахав халандарай.